Koordenadór Jerál Jogu CPLP tinan 2025, Jorge Soares Cristóvão, lidera reuniaun tékniku ho pontu fokál liña ministeriál sira, hodi prepara finalizasaun ba Jogu CPLP ne'ebé sei hala'o iha Timor-Leste iha fulan Jullu ne'e. Reuniaun tékniku ba Jogu CPLP tinan 2025 ne'e realiza iha salaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Lecidere, Dili, kuarta-feira, iha loron 11 fulan Juñu tinan ne'e. Portantu, delegasaun sira husi nasaun CPLP hanesan Angola, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe no Mosambike, sei to'o iha loron 17 fulan Jullu, iha fulan neen mai, sira sei mai ho aviaun Angola nian, tun iha RAEOA, nune'e mós delegasaun husi Portugal, Guiné-Bissau, inklui husi Guiné Ekuatoriál. Preparasaun sira hanesan infraestrutura kuaze kompleta, liuliu Estádiu Munisipál Dili, kampu voleibol praia, ténis do campo, no jináziu desportiva Dili, ne'ebé sei konklui iha fin de fulan Juñu ne'e. No serimónia abertura sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili, iha tuku 6 liu minutu 30 oras Timor-Leste, tuir kedas ho jogu dahuluk futeból nian. Obrigadu ba ita-boot prezensa, atu partilla informasaun ba ohin loron ami hamutuk ho pontu fokál liñas ministeriais sira ne'ebé maka envolve iha komisaun ba preparasaun Jogu CPLP, tuir rezolusaun Konsellu Ministru númeru 64/2024, dia 18 de novembro. Iha diskusaun ida-ne'e ami prepara atu ko'alia informasaun briefing kona-ba preparasaun ne'ebé maka ita hetan husi komisaun sekretariadu da CPLP, ne'ebé maka tuir informasaun provizóriu, ita-nia delegasaun sira hotu sei to'o iha Dili dia 17 de julho. Husi Angola, hamutuk ho nasaun tolu, hanesan Cabo Verde, São Tomé no Mosambike. Sira sei mai hamutuk ho aviaun Angola nian. Sira sei tun iha RAEOA, Oekusi, iha dia 17 de julho, por volta de 10 horas da manhã. Tanba ne'e maka sira tun iha Oekusi, sei hakat liu mai Dili. Ita koordena ona ho parte Ministériu Transporte e Telekomunikasaun, ita sei koordena ho kompañia aéreu sira, liuliu Aero Dili, atu hula delegasaun sira husi Oekusi mai Dili. Hanesan Portugal, Guiné-Bissau no Guiné Ekuatoriál, sira sei tun mós iha dia 17, Portugal komunika direta ona parte kompañia aéreu, Aero Dili, atu utiliza Aero Dili husi Denpasar Bali mai Dili. Nune'e mós husi parte Guiné-Bissau, Guiné Ekuatoriál, agora sei faze koordenasaun hela para atu koordena husi Guiné-Bissau, Guiné Ekuatoriál, husi rai mai to'o Bali, atu Bali mai Dili. Ida-ne'e mak ohin ita halo diskusaun hela, preparasaun, ohin ita formula preparasaun, ita iha parte infraestrutura, ita apresenta, ita-boot sira akompaña. Kampu hira ne'ebé mak ita uza, kampu futeból, Estádiu Munisipál Dili, iha atinjimentu ba 76, 77%. Iha fim do mês ida-ne'e sei remata, hanesan mós kampu ba vôlei praia. Iha fim do mês ida-ne'e sei remata, kampu ténis, kampu jináziu, ne'ebé mak sei utiliza ba jogu basketeból, taekwondo no karaté, sei finaliza iha fim do mês ida-ne'e. Tanba ne'e ohin ami halo diskusaun, hodi prepara, tanba tuir rezolusaun ne'ebé ohin hatene. Ami komisaun organizadora presiza mós atu aprezenta ba Konsellu Ministru sobre preparasaun ba jogu ne'e rasik, hodi hetan apresiasaun husi Konsellu Ministru atu nune'e ita prepara ba ita-nia jogu ne'e. Ne'ebé mak sei realiza, abertura sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Ha'u atu adianta informasaun tomak ita-boot sira. Ita-nia abertura ita sei hahú iha 6:30 até serimónia abertura hotu, ita hakarak primeiru jogus futeból ne'ebé mak sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Ita ko'alia uitoan mós kona-ba kestaun seguransa, ohin ita-nia parte TNT ne'e, planu de seguransa, ita ko'alia mós kona-ba planu de saúde, ita ko'alia ida-ne'e, ita ko'alia mós atendimentu protokolu, husi parte ne'ebé mak delegasaun sira mai, husi parte ne'ebé maka delegasaun ministru sira mai, tanba ita hatene atividade ida-ne'e la'ós atividade desportu de'it, mas iha mós konferénsia da Ministru da Juventude e Desportu, ne'ebé maka sei realiza iha 25 de junho. Tanba ida-ne'e maka ohin halo diskusaun grupu ida, ita iha mós apoiu husi Ministériu da Edukasaun, ne'ebé maka durante ne'e kolabora ona, ita hatene, ita-nia atleta sira durante tama iha parte ITC, sira la la'o husi eskola, kontinua nafatin eskola, sira ne'ebé mai husi munisípiu, sira ita koordena husi parte, sira la tama klase, sira iha para ajusta sira-nia eskola. Hanesan mós ita koordena ho Ministériu Ensinu Superiór, hodi koordena rekrutamentu ba ita-nia voluntáriu sira, ne'ebé maka sei apoiu. Tempu badak mós iha kolaborasaun husi parte seguransa, parte ne'e, kada halo mós formasaun báziku ba ita-nia voluntáriu sira. Ida-ne'e mak ohin ita koordena mós ho parte Ministériu da Transporte e Telekomunikasaun, sobre oinsá maka koordena ho SECOM, atu estabelese ita-nia media center ida, atu koordena mós oinsá mak husi delegasaun sira mai, ohin ita diskute ida-ne'e, ita diskute mós oinsá mak atendimentu parte imigrasaun nian ba delegasaun sira. Ida-ne'e de'it mak informasaun ami fó sai ba ita-boot sira, obrigadu. Iha, Entretantu, iha jogu ne'e iha kooperasaun másimu hanesan PNTL, Saúde, SECOMS, no Ministériu Edukasaun, no jogu CPLP tinan 2025 ne'e sei akontese iha loron 17 to'o loron 27 fulan Jullu tinan 2025 iha Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Joanico Colo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.